У рамикох дебати презентована публикация Звит о меншинским и вецеязичним информованю, котру зробело Нєзависне дружтво новинарох Войводини. Авторе публикациї указали на рижни проблеми котри настали як провадзаце зявенє нових медийских законох, як цо потупйованє закона у сфери конкурсного софинансованя, а єдна з главних темох бул и процес приватизациї медийох. Kada se pogledaju podaci. Кед опатриме податки виглєдованя, можеме повесц же тот процес, нажаль, ище вше нє закончени. Зоз 73 медийох котри облапени зоз процесом, за 10 нєизвесна судьба, а медзи нїма и седем вецеязични медиї. По словох Недима Сейдиновича, порученє того виглєдованя праве конфузия и нєзакончени процес полни з контрадикторносцами, пуклянїнами у запровадзованю медийских законох котри ше претворели до препасци. Саня Станкович, представителька мисиї ОЕБС-а, визначела же меншинске информованє значне, бо доприноши розвою духа заєднїцтва, толеранциї и мултикултуралносци у вецей националних штредкох и додала же Радио-телевизия Войводини значно доприноши информованю на меншинских язикох, а же ше наздава же то по швидку будзе случай и зоз Радио-телевизию Сербиї.